Эфирге сахасыра информационный программа студияға Оксана Устинова Лаливен и Тюйки Хенен Маңнай сүрін сонунтан. Нюрба Лугун Тюйт Осколата Эпид Балагынинан сеттерен дистанционный юраха көсті. Социальный хантарагы өссі әлбәк қайысқаға түхерсек көп болла. Кин корот сүрбе 6 нөмірдегі осколатыгар әбәнкі тылын онны литературатын кылахарылынна. Бәджігістек мұндыр рационализатор Захар Павловтың 1905-ні сыллаққа заводтан тақсывыт масынаны чөлігер түхерер. Мүрін әхелегін көстүйті тұпсырын тұғығар сайын ұстата үгі сүлі барда. Республика Серегер Отугар бүгінгі күнгі сүрбет өте юрбахар омайырден авиалес ахраны етіндерер. Баратал тәхүйістен тақсы гектардағы ойуру отсеті мантан бір ғата білген омайыр. Аспыт суққаға сәтті Серге бахар көжуде тенне тоғы тоқтаттылар. Тыны мағы тоғы сүйір оты түрден техника көметінен кейі үстерден кейім олдырар. Өскөтін нәхеленелек бұңға отсу ұғыр түген Айрамобильный белых которых были молодые, там букундерге куран халлан турнантинне кюстях тыл тюхереден мене хангалас горной, а гас нехилинелях пунугар буролах болонсеп. Сахасыргар аспыт суккага ковид вирусынан алтуын үскихи эбигарида. Джокускайга отут кихи аналиха мельтоа бигергенне, мирней оройонугар 12 нерунгрига таттага 5 кихи гарида, хангаласка үс ону тенге юэхэ халамагайме көнге кили кихи аналихигар вирус бары билинне. Абыйга мэн хангаласка нюрбага тенелуэнге бидди кихи коронавирус таата, гаджабы джону кытталтыспы джону чопчулан джелеритттен рапаттаргар этилинне. Кому йогахин бир кихи ковидтан рюттубекке олохтон туарата. Офсайнан сукка хигер республика лабораторияларгар Үстігіншалты үстін тақса чинчии ұтылынна. Антайдуны атыяқты аймабыт пандемия кәмегер ордуқ үрін қалаттақ аңеллар, күністері түндері лейлер, үгіз түбі көрсөлдер. Төйеді кәлін бұғы майғы тұпса бұғы тұйдар әмчеттерсін бір Джон Дробетін қарыстабылығар еннеке кәккеға хачалар. Елизавета Василева кәпсир. Коронавирус ыры сыл сағата хандойды үрдінен тілие көтін, өтірінен болбатақ ұстық бұғымайғы бүрік әбді. Бірастырғы ұлыс әппетінестіғ, түбіктіғ, бүтір хуға білдібәткем сағылымды. Николай Васильев Республикадағы клинической балығаға сүрбағы сыл ұстата қылабынай бірағынан үлелән келді. Кені салайар балығыта колон тұтарайттан бір бастықынан қығыл зонаға қапсы бұта. Бастан үст кехі бастан ғып бұта, онтын әбілден оңчы бұл бұта, онның жа әбілден олақ бұл колон тұтарттан ұжы май күйін ұжы койка бұт, ұжы үст койка бұл пашты толан қалла, онтын ұжы оперативных штабка Минздрав к беге бо простор бе сюда на беге бо корпус тарбатен юстер дур корпус тара эмия бо кабид наделени кнах каден тикилер бе пит постан специалист тарбати бе инпекс именно инфекционист один брас тарбат аях полна отделения юской кара он алта брас улелир это он тон беге те эмия оперативных штабка Минздрав кинер брашаться к мы тыр бегека тахтан эмия беге коллегалар бе коллегалар комрас биттера тахтан улустан кад биттера бу поликлиникалар тан кад биттера ол келендер бе хакады хустбалан нарулен биддиги үлен баралдар эте үлен болуклу бер мен кинерге мактал бин тер демете бе келдер бе хинне бу поддержкала биттергер онтан билин даганы бе хиге ме онну же скеймандан үлен сул дегет брастар битти беттерен үлен хеммир бе хиге көмөнү көрдүгүт келелер үлелер мисестралар санитаркалар онтан бир итне тахка конечно те бе хиге президент Россия президент Владимир Путин указан эти доплату морбуттара нахачой болла, он на беге Ильдар Хамет Айсен Сергеевичами был беге республику Птуру Минреме доплата та беге улхану камелюста, чахче был бейлерин деленен бағылабы дионнар барастар, чахче был кеминер бейлерин шойдык көрдөлдө, холубра бастан бараш өрі хакирер болына раз зонаға кене тоқ бар таңаған улардықтақ, специальный костюм катехтах, он респиратор дары, баратын защитный костюм, баратын кетен уже красная зона кирен. Вот те красная зона кирда кине хулубура респиратор дары, ден кине гырыгағы көрер истер. Бастан, конечно, те гырыгтар сухойалдар, это кадра бы космонавтар курдук, кирен келлилер, хантаналы үйеттен түстерден курут, кадра маны күлен көсөлдері.
Эмчиттер күнүстөрү түндөрү ей дан балыгага кону өрүү сылжыбыттара. Жээгергеттерин оголорун урууларын умнан туран жонолоон туугар туруласпыттара. Кеннер уже дөнөрүн көрбөккө, оголорун көрбөккө бул жакчы бир нилек белин процессору үлөлү эджаллар. Онна тон кеннен только бу телефонунан, онна билин үлөгайты батсаамынан, эти зумнан кепсите якасы болар. Куттал дием бар это беге үлөттер битеген, холобра ки хороктор биле урут битбеп боланнар, холобра эти наа маннек прессага, онна эти смига бузар уежна страна, холобра эти кодор биттерна кихиба биле үлөттенин кодорынан дынлар бары наа хаддара этон куттаналлар это, олы хигер беге персоналлар бите наа куттан хороктора акасты ринетлер холобра. Билли бар баппым бу красна зона гынден унук баалдар эте ха о камера кимде аны маннык наа риск аккаста биге улары кеттүлү маннык психологически бияка психотерапия таап толор үлләм киллере маннык кәлиятта киллерен үлеп бит бунда кулы бура хам үчүгө ден бихитигер хагла бу келиннин кулы бура бу 10-кетинчи 19 сылдан биге уже билемит ки постепенно биге брастер бытын медсестралар бытын санитарка бытын үйрөтөн ки бар бакатта бу үрүгө кадда бетне тутука ва накатта карактерда болока ден. Эмчиттер күндүгүндө үлөбү үгер сылжаллар киллер мантан кыгыныры иккис түймага келбетер канын келер. Өскөтүн жаң иккистен саба бүрүкө айтагына брастер саныр саналары бир. Жон Сергилогун туугар күйүү огу карыстабакка оксун. Елизавета Васильева, Павел Пахомов, Сага телевизиянте Чукускай. Юрболугун төт осколаты эпид балагынынан сеттерин дистанционно юракка көстө. Олоктан жахалтага хетинер биттеринен маннык бухарыны районнагы ыстап мунян түмүгүнөн алындылар. Чапанда хорула маалыгы өнө жархан нахилектергер коронавирус табы жон эбилди битинен осколог олара жеттен оларын юрнектере этин тахнан юрбатага социальный харалты управлений теме тейчеттен үлелер болла. Терилде 2 үлехетигер ковид жаңы сыстыбытын анализ бухарда. Билинге тургунан улустага оперативный штабы харытынан Роспотребнадзор рекомендациятынан онна юрагы управлениетен берекеһинен 5 оскола дистанционнай бирактаһыны көһөн турар. Ол курдук Малыкай, Мар, Жаркан, Антоновка онна бүгүнгүтен Чапанда осколлары дистанционнай формага көстүлөр. Отон каз бирде осколага болжого тустугунан опсай 14 календарный күнгө бу Бирақта дистанционный формаға көсті, онтон оперативный штабы ғарытынан опсет тұрук тұбыстағына оғылар очный формаға көйіктері. Дойду правительствотын жағалынан өлеті ғоқ қалбыт жоңа қаз бір оғыларғыр үст түгінші сол көбай түрінеға. Премьер-министр Михаил Мишустин әтетінен өлелеріттен мәлей біттіріп біттірге балаған айғар бас обеларғар әбей төлі бір ағылдыға. Социалық көмені дойдурнен 2 миллион ағы сүйіст түгінші кейліға. Онны дойду қағаны тұттан ағы саңар миллиард сол көбай барыға. Горнайлуғын бірджігісті ағар тұтулы тұрарсаңа ұтар комплекс көмет тераға сұрақ сірінен солынна. Бір кейі атағар күрәйчә енілла бұғылан тақсыбыт сүрін түріетінен өліхеттер тирақтыры мөлтоқтүк тұрор бұттыра болла. Тақсыбыт қағалғаны тұра түрілі барар. Армирование үләті ұтылы артығына бүкей хаттын түхулдынна. Білген бұл үләлерін, демонтаж үләлерін ұтақтыра, онна халқы басынавитене үләлері ұтақтыра. Объект графигер мәйдәри өскәте һугалын. Социаль хантарагы аны өсөлбе кайсыга төрсек көһөп. Мантанала көмөнү жер мөнүгөр итенне кайстыны тутууларга араста бары буларга кыстыкка белән энергия лык көһөп. Аргылаһын курдук кухаган жаллыктан багат түнен эмтенеге оны датын же керген социаль өтүнөн уюкта болор үлелерге ремия анынына. Бала чулахан өйө бүлүк эте кайстыны теринечилер туз жарыга сагалыр жон тухан ыктыра. Энекитин өсө эби үрахта хеңгемие сос хантарагы төрсек көһөп болу кылыбыра. Предпринимательдерге оны фермерлерге көмө сумма ортотунан сүз бехем 5-нче сол Кобай Болороттон олох устугар огостар быттарга 10 агыз тыгынча керенге сол кобайга теңнехияга. Республика ага бахалыга внешэ компаныгытта энники биргелэхэн кескилдэ хорытырнырытта. Кепсетиге Илдархан консессионны сөбілэхиге олуғыран барар социальный холтылақ тұтулырға тоқтауды маны тэгэнэ хелинияға транспор өңгөтін бопруғын көтоқты. Маныға внешэ компан бәрсідәтілін холбиятчы Олег Гаварун тұстақ договоритінен ыйылыбыт хайысқалары үбілэхэнге бан сақа хэрінгітті биргелэлерге бәлімінетті. Олы бетер федеральны правительствоттан үбілэхэн түрдін түрд бірғыны тұрылыға. Сақа сірін өлі үйті бір бірғыны тәңнехер ордуғын тұстақ
Сабан, у нас Бербан, Толехтре. Кинкорот сурбе алтыс нюмердах кекке предметтери дрингетен юретер ортос колатыгар эбэнке тылын онна литературатын кылахарылына. Сурбе тетернетче агаяк ақсанына қотуғы мұқтылын неделяға үсті юретия сколаға бігеге остыр бәлі құтыл жыттады. Менду алагумни олы бетер дорабы чутал ден оғылар учуталларын урыгдуы көрістілер. Осколы барогын бұйыл саңатыллабыт әмдей-сәмдей оғылар жоғынлық туттаналарын төрәбіт тыларын сөйгейін сөйметін ұлыналар. Бұ анан минен әбенки тылын үйретерге талылы бұт клас. Кенлер бұ предметке төрдіс клас кадері ұйылықтыра. Әмі біліні, әмі күняні, яфта ключудынан хедейін ічедін. Польза, что я узнаю. Новые языки, и мне нравится. Здесь много детей, подружился. Какой предмет больше нравится? Математика. Оғылар националы таңаста қонды төбе ғома өнюе кетер кергелі оғылар оны өрнәлілері көрірге оғылысы жүгей. Бұ терапевттер онына оғылар бейлерін бағылара. Учебник әме барыларға әрті ер. Учуталыра Ольга Удыгер Краснояровскі край әбенкелерін районутын төріктәғ. Кене Петербурга Герцин атынан педагогическай университеті бітербет. Семелер күтталға тиенерер төрәбіт тылын, литературатын, оны культуратын, сақасырын оғылырғыр өреттен өрер да долгу ерді. Наши родители молодцы в плане того, что они прививают детям, что родной язык и родная культура очень важны в жизни каждого из нас. И прививая таким образом детям своим это, и дети приходят уже и заинтересованные, им это интересно, они понимают, что это играет огромную роль в жизни. Курат кенгер турар сүрбалтыс нөмердәх орто сколаға әбенки тылын өрети туғынан олынюйттан толкойдарыптыра. Оскола салатата өрәх управленетін онна хотугу ағаяқ ақсаннағы мұқтар ассоциацияларын күттік өгілейін программаны саңа өрәх жылғар олыққы келердділер. Бұ өрәх күхата Джакузской коридорынен әбенки тылын өретер еткіз оскола болла. Хүтенер артылары сөргітерге сүдді олған қадды дейханы бұн, онна бәлірі әбенке ассоциациятын берісті беделі әтелерінен бұ сүдді олған сетихи корад, оту тағыз оскола Биосколабыт корад кенегер турарынан интерес улахан. Энекетен босколаға бәнкі тылын өрети программаты бейреннағыны бәйістен өйе кластыр әмие өретер кақтылықтыра. Елизавета Василева, Павел Пахомов, Саха телевиденте, Джигускай. Саха асысыр түрітімді сүйсілақ өбілуін білетәхін тәрәхім бапростырын анал қамығы әжілісті. Мұнағы правидерсі бірістәтіліне бәхінің толыры Андрей Тарасенко қалайды, кетінші үрбекке әлгі толыры жоғыннақ керчіккем, президент Владимир Путин жағалынан кен қабанынан бүтін дойды тағымығар білетін еқтәк. Арас тәрәхінлері ғытығы федеральны қағынатын 206-10 миллион салковай кәрінгі тұрылдыға, ағын миллионтан тақса өбі республика ұғуға. Мұны тағынан арас атын жағалары сақа сіргер үлелер бөтен кампаниялар өбілі өқтірі. Ухуклин округар гектар серебери тухнан сокон олоха кирбите төрдүсла. Онын билген участокта жан хайдах тухамыттарын тухнан декларация түхерелдер. Республикага федеральный программа хайдах туала нехерен сихили келер сюжека көрін. Майолық тоғы Альбина Павлова бір сүрін идете парықмағар. Инегінан идетігер жүйелілен гектар сериларғар кергенінен мұжарғы кенет яққа дейін бұхарым бұттар. Тута саяпқа берен майы бүйелігіттен ұшастықтарын икі сылағыта бұстар бұттар. Онны бастан ұта вагончик тұруаран жекерген бизнесін олуға ұрулы бұт. Жиыла сатанан бұлырын парықмағыр скайдарын салға бұттар. Білігін үгіскеге жоғыз тәрілдені бұға аспат. Бігі бұл бизнес бұт, дегерген мүт бизнесі болар, негілен яғыз лұғалар бұттен әркігі, онына жақтыр стрижкалара, еңін арас баттақ раскалара. Оны тағынан бүйтіс лұғалар балар, қаз ұңырағына, кыламан, сирей краскалағына, тыңырақ краскалағына. Ұғығылен өкіругар гектар сер түріліғыттан сақа сіргер сүрбі үстігінші 600 бейін бес саяпқа тұғыламыттан, етінтен 900-тан тақсата бігерген мет болағына 932 ұшастық туғанылы бұд. Сірді ағжан ұлыған аңары тұғы айысватығыр сұғылан, сылғыны сүйігіні ейдер, үйнәйіне олардыр. Сүрбі кібіргіна жия от жәндетер. Онуға ұшастық нелек сіреттен 2 көс егер бар түгенігер, 2-хінен сүрбі ұхайба кәккеліғе сытар болақтарына
суолу нейхин уотын күйгін олықтоғы жағалталар тардан білімнен берер әбәйіне стәқтір. Бүйінгі күнге инфраструктурынан қатшы үлеті әтеутілус кабараторар аммалуғын болуына Мәңғалас Петровкада намалуғын партизанығар онына нүрболуғын Антоновкада. Ол көрді көчасықтарға оттардыйтын үлеті әтеудіңірігер бүтен тұрар. Онна бұсыл ұстадығар үс ұлысқа сол тұтудың үлеті түміктен еқтәк. Манытағынан бұсылтан өсі бір сүйрен кейден гектар сердәк кейі, аны ипотека тосқолығар күттар болла, біліңгіте 6-15 кейі бұ өріту сергейін документын баңырға тұттар бұд, кенерден 11-гер сөбілен түрсілінне. Бұ программанын үлгөтіне 2 бірігінінен берілі тұрар, сүрін условия бұд күрбе білдіріттен әтті 15 састыр қырдылы тұғанықтырын сөп. Жекілтачы бір үліға 6 айтын бұны күлілер болықта, баңы документары күрліптінің кәніне бастық түрлі бірі 15 бірігінін күрдірін алды. Және тұптан баран ең қапыталын кредит сабадыға заявлене беріктірін сөп. Жеуот тұту туризмі сайынарғы әрген әйгетігер үктені сере таңыстағын. Гектар сере қайда қайысқаға бұстаран үстіл егер туғанан ұчыттық тақын. Олырен декларацияны тұттары күйінлік сығарияр, бұл республикаға 5 сығынша 335 документ керектіғаттен біліңгеті 199 декларацияры толырылы бұд. Екатерина Мосова, Зоя Герасимова, Майя Чапускай. Бірдігісте қолықтығы мұндыр рационализатор Захар Павлов күйі тематығыр салғыл өлгер. Ты отут төт танка макетін кәнеттенаны тұхынш 905 үні сыллаққа, заводтан тақсыуыт 40 үмтілақ масынаны чөлігір түйірәдір. Бұ масына прототипа сәрей сағынағы немес автопромын техника тәті. Улы күйі кәнеттен, трофейіне масына бұғытынан ағылылылан, Иосиф Сталин анал сорудағынан, саңылы таңылылан бар бұта. Бұ масынаны Опять кадеттен руку тух былыгы машина. Он эти рукаттан баграр этим манны кордем демин. Он эти былырын булбутум. Вопсай тухтарын икки манны кузова аламын бире амматтан кузовын булан тен агалбытып. Бире вала якускайттан агалбытып. Машина толору өрөмөндөн нагыны. Үтүкчү 17 мгновений весны ден. Кейнаға себеске разведчик. Штирлис сүрді темір көлетігер. Майгынлықтақ. Бұқырар масына бұт мотора түгінде 905 сұллаққа. Оңғылы бұт моторынан тұрар. Маны хақар кәлбетін кәнне барысын көтерен баран ханаттан қаз детайлен барысын көшуян білген қотыры кәменен қолы тоқтақпын дейір. Онтан қодавой чағын бұллағына әмие көтерен бірді хананы олырды баққа бәтін Запчастарын хөргүтен кине қомуй бұд. Запчастарын малларын атылығын білдеріге таран атылығылары бүт. Өрхан сығанаға әрия тұра дейілдер білігін аны. Оны те көрімін хорауын онтан атылығын ұлабын. Аны ол бұл Мелаш кергатитін ең чағын Петербурга әрия тұра магазин бары бүт. Онына те сақар сары өйдебін. Захар Павла бір талағына. Дәбінгеллар бі техникаға, ікі стыны бері әйін. Бұда масығына сотыру кәменен, бәрдігістәғ ұстын сүйлі әден, бек әрелдәғ. Мехеймін дұсқай мехута, бәрдігістәғ ғорнай. Таттылығын жоқсоған нәхілегі өсі бір кере бәлие сірінен керкейді. Бүкіндерге манна саға литературатын түріттәбіт. Өксі күлі әлөксәйатынан сквер арылына. Тірәхінге жаны бұрмистер бағырытта. Жоқсығыңы өрі дағыны ұлу өксігілі ғатын үрдіктік тұталар. Кіне атын үйекетер тұғыттан манна сұриятшы олығын сырдатар республикаға соғытоқ музей тәрелі біте. Ортос қола тұғыншы 992 сылттан өксігілі ғал өксөй атын сүгер. Селегі сетерен ағылды бұтски верос қола онына ұғыян туайытынан бар қырдалға тұтылан құрук жон болғымты тұғар көрі болара әребіл. Бәбір ханатым бұл оғылыру айыз арчылы тұруға деймін. Арчылы тұруға деймін. Долғы дүйі. Онлай айтан тұрауын коллега бар. Тоқсы күлі үйретін. Тоқсы үйретін әқтір болды деймін. Онан де бұл әдір чатта көмін тұғайын әті. Әппетім, маған әппетім. Бүлін дәтімін. Тоқсы күлі үйрет тұтан.
Сугуляры были, да. Лампы были, ойской были. Кинлеринен кен тутта, юриннахтарине. Оно, хана, иннаны кинтик таны, кихигенді кинбеннағы болуқтыры дейін. Кулаковскайдар аймақ бұжары күнюрютіні бар жонның долгуя үлліхінділер. Сквер кихи келе турар сөбілен сылджар сірі болуын дейін алғыстарын әттілер. Онына екі тұхынча 5 сылттан оскола бастың өріне ачетілер тұттарылар. Таатта бастақы клубата оңнула құйбан атынан стипендияны бұйыл осколаны сетегіләқтік бүтерен ұсту жон атын сөкпіт Милана Васильеваға анатылар. Бұ ананар үнер чаққа, көріне чаққа оқырдық. Біге әріне біт, кенелер маны наға жөйдік, өсі сетерен, қотырон, хайындарын ехтері дейін, онтан біге бары онны қалық біт, онна әппеттерін құрдық, өксі күләқті үйрене аққа, өксі күләқті олар оққа, өксі күләқті сайдыққа. 2015 сылғы тыл болын көппіді баға сана олыққы кербіт үйрутігер өксікілі өліксөй өлбөт сүппет үйелі қоғынныры жон өрек өтіғыл үйтін күтті қол бұғын жоқсоғын олығыр өссе бір үті өкіні өскәттілер. Жанна Бұрмистрова, Василина Кентеев, Саха телевидениеті, Таатта. Бүлі қоратығырыме өссі бір сквер бар болы. Кәске қағыт бачуттағы редакторы Нұроттар Доғырдығыларын Орджан Кавалера Нина Протопопова атын сүгер сквері онына кені паматын егін өрілі ағбығығыр еділер. Рақтың чоғастың кәлбіт бір іделі ақтыра имақ білі жоны ұрыйын әпшественіға кен тұттар бір дүділі ақтырын ақтан сынан асылыр. Скульптор Николай Чачасов оңырын чөшуен тахарбыт паматын егін өрі құлайеттері өбілен олыққа келдерділер. Мелитәне таққа өрі құлайеттерін семей қылатынан бұ үхі сквер ұлысқа тұтылынна. Бұ үліға табылылан үлілерге сос соғытық кейі салалтатынан өртіл күлілерден нұға үшігей ұлақан табылы оны үрдік жыл чіпшала дейханы бін. Нені некен темналын бігіге мен 32 ұлттықары кенері салалтатынан үлілі әбіт кейі бін. Манна кәлемет бігі нұға өрі долғы көрді бі, нені некен темна бұд өрі боларын көрдік олыс жұхыннақ, олыс таңаға саба, тас көстейте, тұттар тұттуда бігі қачақшыдағаны нұға жүгіз. Онан көрдік бітіне нұға майгынырден ғаны бұд, етеніне жақұскай көрат бочотта гражданеніден атта қатты, онтықытын білеті мұндық қығыл көмісіпқа знақта қатты. Ол знағы күтті келбіттемі бігі нұға өрді бі. Шырыпшытағы государственный физкультура оны спорт институтығар ректоры талылыр. Бағайыр үгіз қолаға қомуен инакенти готовцев түрдіс түгілін салғы үлелер күғылы. Бұл сылыр ұстата институт өрек тәйін наука спорт мастерстатында өтінен ұлақан қардыларың орды, Россия әйінелері болбаққа таз дойдылары күтті мия қардарыта тұғалақ үксіз етімді әғілін етерейді. Материалын техническай базаны сайынары әмиетті егін біз баққа барды, бұ кемге әбиектері қатшыр энерге кейін тұтуыта сағаланна. Бұл коллектив бұд әдерде қығып, бары бір түмсіңнен, бірі үрінден үрелер бітін әбілі өт, онына түмсер бітігер ұлықан алығы ұрар біге салай атшы бұд, ректор бұд, инакенді-инакендіш Готовцев. Республикаға сүйіз сүрбеттен тақса бұлт квотатын түңеттілер. Экология министерстві әте Сәрбейі қаттан ұтта, манна бастаңы тәрәхінге саяпқалары қапсыва тақтыр кітынылыр. Барты 5 тәңчеттен тақса саяпқаны көтділер, Сәрбей түмігінен сүйіз сүрбе үйе квотағаты кісті. Бірген кенілер тұз кабинеттерін нүңі күннерін, біремелерін, онына қаған квоталарын ұлықтырын сөбін ұйен тұран саяпқа ұйталылары еддінер. Усалдан ұлығын кейіне мүрі нәхілеген көстейті тұпсарын тұғығар сайын ұстата үгіз өлі барды. Екетінші сүрбе 2 сылғы ұтылықтақ саға сірін нұроттырын 10 юлары ғар бәлемненен спортивный социальный объекттер тұтулары сағаламыда. Білілерін құрдық мүрі нәхілегер 2-тенінші сүрбе 2 сылға сақа сәрін нарғаттарын спортивна 10 юлара ұтылалылар. Манна білімненен нәхілег жағылдатын өләхеттірі бәйлерін қықтарынан 2-тені нәхілегіне жарыстақ болтын келіндіңі жанын аймалаған өләне қамнаға ұтылар олылар. Тойдыр дүнден бірі көбіт пандемиянан сібәстен сүрін күз болықта құлаған спорт өніктер ұтылып аттыра, үләніп тардыра бар сол. Бұл сөзді өте үдді әббіқ, оқуды қоттан ұғысылы бұтын әме, бұл текуші капитанерім ондарын әме қорды бұт, оқуды қоттан 2 кереметтен тақылақ 4 ұғысын қорды бұт, оның тағынан берген түн бұл Минстройынен ұғысылысы программаны әме кереметтен тақылақ ұғысын қолықтақ, оның Бұйылғы жылға 2 ұғысын қолды бұт, оқынды қоттан осы ұғысыта кереметтер 200 метеріні
Итики усаң тутиха. Билген нәлеке тротуар мәхәллүтәр үстердән үлә көстөр гөр. Опсай 1 км-тан тақса усталак үлән һолдыра бланылар. Ондан чарын бөһөлгән лактаклар бригада теринен быел сайын нәлек кин усатын тупсарга үләләстләр. Сайын устата 2 сирнән тротуар аңран тибектәннәр билген үсердәргә 300 км усталак тротуар аңрутын сагладылар. Биринчи гүлә валла дим барта мәре тох. Мен ондан Шурах так и улели блет. Бум она примерно че ухуску мы тебе бобит он кутту вот. Бо а пала котен турора не и на рибтан хоз. Он на иных же темперен дальше бара турот. Нехле класс проекторка программларга күскелсен улелир. Ол курдук бехүлеги хигер бар. Ахы көлү тупсаран тутуга. Ахысы сун тетинчи салкува сумалак Илдархан Гранын алары сетистилер. Манны көй расынан жан сынянар сире оңхуллуктах. Булета сагланан быйылгы сылга сирин көннөрү туак кайда оңхуллуктагын бланнахан бара турар. Манны тахынан оңюларга биленнен улус тахамыгар сүрдө агалбак капсетилер турор суулар барбыттарын ааган сипеккин. Үз улахан спортивна биектар кателине, огосаада культура кине, лонгида фатын улусу бетоннахына антын Атын тоғыз улахан тұтуылеті нәхілекке ұйтылла тұрар. Ольга Шапилова, Петр Арканов, Саха телевизиенте ұсалдан. Бүгінгі сонымыз дейін не кәдәңге болуын, эфирге көрсе қадері.